like, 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 dan subscribe. Harus. Yang, kamu dek a sih suko samo aku? Ndak tahu. Jawek lah, Yang. Baa kok bisa kamu suko samo aku? Ya, ndak tahu se doh. Berarti ndak serius kamu jo aku dong. Ya, ndak tahu doh. Kalau aku tahu dek a suko samo kamu mah, berarti tu ndak suko doh mah. Pasti tu cuma kagum se. Kok gitu? Yo, kalau suko samo urang tu mah, ndak bisa dijalean doh. Kalau bisa dijalean, berarti tu pasti ndak dari ati doh mah. Pasti cuma karena mancaliak fisiknyo se. Cubo aku kamu tanyo baa dek suko jo kamu. Dek a kamu suko samo aku? Kalau aku, aku suko ka kamu tu mah, karena menurut aku, kamu tu elok, kamu tu bikin nyaman. Pokoknyo beda dari cewek-cewek lain gitu. Intinyo tu, baa dek suko ka kamu tu, karena kamu tu kamu. Itu sih cewek kamunyo. Itu baa lah. Ya, apo kek gitu, minta makasih ge, apo ge, ndak sih, cie. Lai tahu dek kamu nak, kamu ngecek mode tu di awal-awalnyo mah. Co beko lah bosan lo kamu jo aku. Beko pasti kamu cuekin lo aku mah. Laki-laki tu samo sadonyo. Yang, aku bali hot pants samo tank top yo. Hah? Kato a dek kamu ka jadi jangak kamu lai? Ndak ado doh, banyak urang makai nampak dek aku. Tu urang-urang ndak batua se tu mah. Tapi kamu suko ma-like-like foto urang ndak batua tu nampak dek aku. Bilo? Aku salah kamu, ndak berang dek aku doh. Ndak ado doh, Yang. Tu, si Putri Bohai 21 tu sia, Yang? Yang mah. Yang kamu like-like tu fotonyo mah. Nyo iyo rancaknyo nampak dek aku. Ndak ado doh, rancak lah kamu lagi. Serius, ndak berang dek aku doh. Rancaknyo nampak dek aku lai. Indak, ya ampun. Biso aku mode tu lo bali baju bia kamu like-like lo foto aku. Indak ado doh, Yang. Ndak ado. Yo, kok aku unfollow ah? Manga kamu unfollow? Follow nyo liak. Indak, cak lagi. Kok indak? Kamu follow nyo liak, cak aku. Indak, indak. Kamu follow dak? Indak. Kok ndak aku chat paja tu? Iyo, kok aku follow ah? Yo bana kamu follow. Tapi yo bana kamu follow. Iyo, indak. Indak ado setiap Allah eh kamu doh. Iyo, tapi kamu suruah. Alang pergi ke si borong marau. Di ma kamu? Di kos, Yang. Ado ge kamu di kos doh? Kok aku di muko kos kamu ko ah? Yo di kos, cek urang. Tu di ma lai? Panek aku dituduah-tuduah tu. Di sia kamu di kos? Surang. Dak ado surang doh mah. Sia paja tu ah? Paja yang ma? Dak usah kare-kare kamu ngecek. Di sia kamu lalok, ha? Astagfirullah, Yang. Kok mode ko kamu yo dak talok dek aku doh? Di sia kamu, jawek lah kecek aku. Kok ka ma nanyo tanyo se lah, ka aku jawek se nyo. Lai diajan aku dek induak apak aku nyo. Kok kiko kamu semena-mena ka aku yo dak bisa dek aku doh. Yo ka aku kecekan ka ama aku lai nyo. Kamu tuduah-tuduah aku bantuak itu yo dak bisa dek aku doh. Eh, indak, aku bagarah se nyo. Aku takuik kamu kicuah. Dak harus mode tu caro kamu doh. Yo, aku acok dikicuah mantan aku. Tasarah kamu lah. Kok tahu apak aku lah nyo cari kamu mah anaknyo digitu-gituan urang. Indak, Yang. Ampun, jan dikecek ka apak. Ya Allah. Tolong. Kama kamu sore tadi? Dak ado ku kama-kama doh. Jan kicuah lai. Jo sia kamu PJJS tadi sore? Ma ado, sambarang tuduah se kamu mah. Jan baduto lai. Adi ngecek nampak kamu di muko Upi tadi, baduo jo cewek. Ma ado, sambarang malambek se muncuang paja tu mah. Jujur se lah, ndak berang ge aku doh. Yo, emang ndak ado doh. Tu yang aku dak suko tu, pacayo lo kamu samo urang baru pacar surang lai. Jadi paja tu nak maadu-adu awak. Jujur se lah, ndak ka berang ge aku doh. Yo, emang ndak ado. Apo yang ka dijujuran? Iyolah, ku samo tigoan ka Adi ngecek kamu jo nyo. Samoan lah. Lai ndak ka malu kamu? Iyo, ndak. Acok jujur se kamu lai. Iyo. Aku telepon lah yo. Yo, aku tadi pai jo sepupu aku se nyo. Ndak iyo tu. Kamu pabongak-bongakan se lah aku taruih. Kan iyo tu. Insting seorang perempuan tu dak pernah salah lai tahu dek kamu. Tunggu dulu, tu apo maksud paja tu mangadu ka kamu? Ndak ado ge Adi ngecek tadi doh. Aku mantes kamu se nyo. Ndak ado gitu doh. Caliak lah paja tu den turuik nyo. Manga lo kamu berang-berang ka urang? Ndak usah kamu turuik-turuik nyo. Manga kamu lindungi-lindungi lo nyo? Inyo ndak ado urusan jo inyo doh. Ndak ado doh, pokok den ndak sanang jo inyo doh. Cubo kamu turuik nyo. Aku ndak ka ngecek-ngecek jo kamu. Kok sampai ati kamu giko samo aku? Yo, kamu ndak pernah ado waktu untuak aku doh. Ndak ado waktu baa lai. Tiok hari aku teleponan samo kamu. Yo, kamu berang-berangan se aku taruih. Ma pernah. Kamu nacok ajak aku bacakak dulu dak? Kamu tu ndak ngarati doh. Yo, apo yang ndak aku ngarati tu, cubo jalehan. Tu kan, sampai kini masih se kamu ari aku. Ndak itu poinnyo doh. Kamu tu lah selingkuh dan kamu katahuan. Yo, aku giko dek gara-gara kamu. Yo, sado se lah salah aku sakalian. Ndak. Kamu ndak salah doh. Iyo. Aku yang salah sadonyo. Tasarah kamu lah. Tu apo nio kamu kini leh? Yo kamu nio kamu apo? Yo a nio kamu? Yo kamu lah sabuik an a nio kamu. Yo kamu a nio kamu? Oh, dek aku kok mode ko jo sikap kamu, sorry lah, ndak talok dek aku leh doh. Kamu selingkuh, aku lah nan salah. Urang tu kalau salah minta maaf, dak manyalahan urang lain doh. Kamu putuihan aku. Antahlah, aku panek. Kamu putuihan aku. Aku panek. Kamu putuihan aku, ah? Lai jaleh dek kamu. Iyo. Dak kamu mutuihan aku doh. Iyo. Aku yang mutuihan kamu, lai tahu dek kamu. Kita putus. Pai kama kamu? Pai samo kawan-kawan aku. Kawan yang ma? Kawan SMA. Ndak boleh doh. Kan, kamu tu sagalo ndak boleh. Beko ngicuah lah aku ka kamu, kamu berang lo ka aku. Yo tu makonyo ndak usah pai. Yolah, aku ndak pai doh. Sakali-kali rang pai nyo balarang-larang lo. Kok pai manjangak rang yolah. Kok pai samo kawan-kawan urang rang. Yo beko kamu basobok lo samo Feby mantan kamu, yang fotonyo masih kamu simpan di dalam dompet kamu tu. Aduh, tapi rang bilang ka kamu dompet tu lah lamo ndak rang pakai. Motaz lah tu. Yo rang nio pai. Yo pailah, aku ka pai main futsal. Pai kama kamu? Main futsal. Kamu ndak buliah pai doh. Tu kamu pai-pai jo urang tu aku ndak buliah doh. Tu kalamak dek kamu se namonyo mah. Yo kamu jangak. Ya Allah ya Tuhan, ka sia ka manjangak ka tiang gawang. Tau doh, pastilah kamu rencanaan sado nak. Kamu tungguan aku ka pai tu kamu pai lo. Manga dek ka situ lo painyo. Tapi sabana cadiak kamu nak. Kamu nak ka pai aku lo. Tasarah kamu lah. Bisa kamu telepon-telepon aku lai. Dek joki. Halo ya, tadi aku kirim foto baju ka WA kamu tadi. Ma rancak nan merah atau yang biru? Rancak yang merah. Kok merah sih? Kan kamu tahu aku dak suko warna tarang doh. Ya udah, yang biru se. Kok pakai ya udah sih? Kok kayaknya kamu menggampangkan se gitu? Kayak dak peduli sih aku nih pakai baju apa. Ya ampun, Yang, tapi kan kamu ndak suko merah. Ya udah biru dong. Kan kamu nanya pendapat aku tuh aku jawab. Iyo, iyo, aku minta maaf. Aku lupo. Lagian kan aku dak penting-penting bana kamu doh mah. Ka situ painyo? Kan iyo mah, aku tanyo pandapek kamu se, asal jawek se dek kamunyo. Ya udah, Yang, rancak yang biru lai. Lagian kamu pakai apo se pasti rancak kok. Kan kalau lah dasar aja rancak, rancak jo nyo mah. Bohong, tadi kecek kamu rancak nan merah. Iyo, tadi aku ndak tahu doh, tapi kayaknya emang lebih rancak yang biru sih. Ya udah, aku pilih yang warna merah se. Tapi kamu ndak suko warna tarang doh. Lagian kamu kalau lah tahu milih yang ma, manga juo kamu tanyo ka aku lai. Oh, ya udah, aku ndak ka nanyo-nanyo ka kamu lai doh. Urang ndak pandapek ka pirang lo. Ya udah, aku yang minta maaf. Jadi yang ma yang ka kamu pilih tuh? Ndak, aku ndak jadi bali doh. Di ma kamu? Aku di rumah, beko aku main futsal yo. Jam bara kamu pai? Jam-jam 5-an lah. Samo sia kamu pai? Samo anak-anak kos nyo. Kamu lagi di ma? Kok aku di rumah se. Oh, iyolah, beko aku telepon dek yo. Hah? Tapi kamu pai jam 5. Hari jam 4 barunyo. Yo, aku ni siap-siap gai lu ah. Beko lah mandian. Aku nio nelpon. Nantilah aku telepon kamu lagi ya. Indak cek aku. Capek lah Yang ah, urang nio pai. Yo ndak usah se matian telponnyo. Kan gaduah gai kamu dek aku doh mah. Beko lah urang telepon ko ah. Ndak baa doh, aku diam-diam se nyo. Beko aku telepon kamu lek yo. Beko lamo kamu nunggu ko. Indak, cubolah kamu matian telponnyo. Ndak usah kamu telepon-telepon aku lai siap tu. Kamu kan ndak ngarati eh. Sasakali ge urang nio pai nyo, beko urang telepon lek ko cek urang. Oh, iyolah. Sorry, manggaduah. Ndak gitu doh. Have fun yo. Baju setan. 5 minutes later.